Hello, nan dam hna maw? Nan zate Merry Christmas. Pathian nih thluachuahnak in pe hna seh. Tuzaan cu Christmas laksawng give away ka hen ka van tuah lai i a van ṭhami te nih kan van paoh te lai. Cu hlan te ah hika hin Delhi kan rak um lio te ah hla Siaci Than Lau nih an kan phuahpiakmi a si i Delhi ahcun Laimi nih hla kan rak CD kan rak chuah hmasat cemmi si lai dah ka ti. Kanmah mino kan rak ṭuan lio, mino hruaitu upa kan rak ṭuan lio si. Hika hin Run Ṭhakam hlasak thiam Australia ummi Run Ṭhakam, Abor Ngun Bor Chin, Canada Sui Ci Lian, Tazin Chun te hna nih hla an rak sakmi a si. I an hla sakmi te hi a ṭha ngai. Hla an kan phuahpiaktu Siaci Than Lau zong a thiam. Hika ṭhep chung i hla rak phuahmi pawl hi an ṭha taktak sullam a ṭha. A tansin a aw kaldan zong a ṭha taktakmi si. Sihmanhsehlaw ram thumnak lei ah a rak kalmi Laimi lakah hla rak phuah rak sak kami rak si i Delhi i rak phuahmi rak si fawn tikah khan catluk pi in mi nih a theimi zong an tlawm lai tiah ruahnak ka nei. Mah te cu atu hi December thla thaizing cu kanmah ram thumnak lei in cun Christmas kum thar a si bantukin Christmas December thla Jesuh Khrih a chuah ni thla a si bantukin mah hihi thawngṭha aupi usih timi a rak phuahmi te mah cucu cu hla te cu ka van chuah ta lai van ngai cio tuah u. Cu khawh cun give away MacBook Pro 13 kan van tuah te hna lai i nan duhmi min paoh kha van ṭial u law nan duhmi min nan ṭial lai i keimah nih ka duhmi min te he ai lawh si ahcun mah cucu nan paoh lai. Cuti nan paoh khawh lo si ahcun comment a tuahmi paohpaoh in khan nan min kha collect ka van tuah lai i cuticun kan van paoh te hna lai mu. Hi mah hla te hi van ngai tuah hna usih. Mah hla te hi Siaci Than Lau nih a phuahmi si i. Khuaza kip ah va kal tuah u, leicung miphun vialte cu a zultu ah va ser hna u law. Hihi thil hla, Hihi thil hla, caan dong tiangin kan umpi hna lai tiah a ti, a ti. Kan fialmi vialte hna hi an zulhnak hnga va cawnpiak hna u, a zungzal in nan sinah kan umpi hna lai. Umpi hna lai tiah Bawipa Jesuh nih a ti. Hodah kal lai Thawngṭha bia chim dingah Thawngṭha bia chim ding i timtuah. Ngakṭah na ai hram thawng cu na thei lo maw, lo maw? Thawngṭha bia chim dingah Ngeih lio ah hin ngeihchiah le chawva hna hin Bawipa ca ṭuan u sih. Miphun vialte hna nih thawngṭha bia cu an theih hrim lo ahcun zeitin in dah an zum khawh lai? Bawi dawt ruat tuah. Bawi dawt ruat tuah. Thawngṭha bia chim dingah nang na kal lai lo maw, lo maw? Nang na kal khawh ve lo a si ahcun na thlacam lam lei cio sui ngun chawva na caan hmang ding. I tim ve tuah. I tim ve tuah law a caan a luan hlan ah hin. Hodah kal lai Thawngṭha bia bia chim ding i tim tuah. Ngakṭah na ai hram thawng cu na thei lo maw, lo maw? Thawngṭha bia chim dingah ngeih lio ah hin. All right, Merry Christmas to you all. Mah hla te kha Siaci Than Lau nih a phuahmi si a thei lomi zong tampi nan um kho men. Siaci Than Lau nih hla a phuahmi hi a ṭha taktak. A hla he a ṭepphel te he US ram ah kai rak phurh na tein ka thlau cang i sihlah sehlaw YouTube bantuk te hin van chiah ṭhan ka duh ngai. A hla a phuahmi lakah khan fungthum fungli hrawnghrang te lawng YouTube ah a um. I a hla hi a zatein a ṭha. Kanmah kan no lio deuh te ah mino hruaitu kan rak si lio te ah mah kha rak phuah i CD tape play in kan rak chuah hmasatmi khan khin a rak si. Tayoh sawng tete zong hi a voikhatnak video zeihnak a san ah tein an thiam ngai. Ka hin atu zong ah hin Australia le Run ṭhakam te pawl zong bochanmi an si. Canada lei zong ah tazin Twin, Sui Ci Lian te pawl bochanmi an si. Arbor, Ngunbor Chin te pawl anmah pawl kha an si. Hla satu. Atu kha thawngṭha chim tuah u timi kha ka van chuah i tuzaan ka chuahnak a ruang cu Jesuh Khrih thaizing hi kanmah Khrihfa phung in kan chim a si ahcun thaizing December ni 25 cu an kan khamhtu Jesuh Khrih a chuah ni thla a si. A sunglawi takmi ni thla a si i kha a rak chuahnak a sullam cu a tlaumi hna tlaih ding le kawl dingah a rak ra i cucucu thawngṭha va chim dingah khan mah khakha a purpose taktak kha cu a si. Amah Jesuh Khrih a purpose cu a tlaumi hna khamh dingah a si i a pahnihnak ah hika i minung vawleicung i ummi minung tu hna kha amah aiawh in thawngṭha chim dingah thlahmi kan si. Cucaah cun tuzaan ah mah te hi December thla si bantukin pastor kan si lo nain kan thinlung ah a ummi te rian lakah hin zei rian dah a ṭha bik timi hi tuzaan ah tlawmpal te ka van chim tuah lai. Mah cucu a ngai huammi van ngai u law cu hlan ah cu hlan ah hika hin zeitindah kan ṭial lai ti si nan duhmi color thingthei ti bantuk sal nan duhmi min paoh kha ṭial tuah u law mah khakha Nan duhmi min paoh kha ṭial tuah u law keimah nih hika hin ka ṭialmi min te he ai lawh a si ahcun mah cucu nan paoh lai. Mah cucu hika hin zei rian lakah zei rian dah a ṭha bik timi a tawi tein ka chim lai. Cu karlak ah a ṭialmi nih pakhat pahnih nih nan ṭial zongah nan ṭial fuh si ahcun mah cucu nan paoh lai. Sihmanhsehlaw nan ṭial fuh lo sual si cun zeitindah kan tuah lai ti si ahcun Bia ka chimmi zong si ah min nan duhmi paoh zong va ṭial ko. Kha a ṭialmi min ka hmuhmi paoh kha nan min kha ka lak lai i ka ṭial lai i khate tu kha nan min kha kan paoh lai. Mah cucu tuzaan ah keep away kan tuah lai. MacBook Pro. MacBook Pro si. Mah tete cun a paoh ning dan kha si lai maw? E atu zaan hi tlawmpal te December thla a si bantukin Jesuh Khrih chuah ni thla a si i tuzaan ah hi Jesuh Khrih a chuah ni thla Hi pehpar in hin message a tawite chim ka duhmi a um. Mah te cu kan van share ta hna lai. Rian lakah hin zei rian dah a ṭha bik timi hi van chim ka duh i atu nai i hla ka van chuahmi te he zong khan ai pehparmi a si. I tunai hla ka van chuahmi te kha Matthai a ngan 28 chung ah khan lakmi kha a si i a hram a thawk in kan chim si ahcun mission timi hi van in ai thawkmi a si i Mirang ca in kan chim a si ahcun God is the God of mission ti a si. I mission timi cu Laiholh in kan theih bantukin thlah ti a si. Mission board timi cu thlahtu ti a si i missionary timi cu thlahmi ti a si. Cucaah cun mission board timi cu vawleicung i Khrihfabu biakinn ah mission board timi khi vawleicung ah rak ser chommi si loin Bible theology ṭha tein kan zoh a si ahcun mission board timi cu van in ai rak thawk cangmi a si. Cucucu van in ai rak thawk cang mission board cu. Cucucu Pa le Fapa le Thiang Thlarau tiin ai rak thawk i Pa nih mission rian a rak ṭuan hmasat cemnak cu Genesis a ngan pathum a hme pakua chungah Adam kha Adam le Evi nih thingthei an van ei tikah cu tikah Pathian nih Adam, Adam khoika dah na um tiah a rak kawlmi kha mah khakha Pa Pathian nih mission hram ai rak thawknak a si. Cun fapa cu Bethlehem ah a chuak i fapa a rak ratnak a sullam bik cu Save the Lost, a tlaumi hna khamh dingah a si. Thiang Thlarau cu Pentecost ni in ai thawk in nihin ni tiang a cawl i vawlei caan dongh hlan lo tiang Thiang Thlarau rianṭuannak caan a si timi te kha mah khakha cawnpiaktu kan pale hna, kan sayale hna zong nih an kan cawnpiakmi a si i tuzaan caan ah hin a point pathum te tawi tein ka van chim lai i Nan duhmi paoh kha van ṭial ko law hello ti zong kha a ngah ṭhiamṭhiam, hi ti zong ngah ṭhiamṭhiam. Nan duhmi paoh kha min nan duhmi te kha ṭial tuah u. Ṭial ta. Thei ma? Ca ka ṭial ta. Jesuh tiin ka ṭial kan ti ca. Le a pakhat atu zan ah ka van chim duhmi cu rian lakah zei rian dah a ṭha bik timi te hi a tawinak tein ka van chim lai. Cun Khrihfabu Khrihfabu cio nih hin pastor te hna hi Appreciation Day hi kan tuahpiak tawn hna. I Appreciation Day hi a tuahpiak lomi Khrihfabu hna zong kan um hna maw ka thei lo. Sihmanhsehlaw appreciation hi tuah awk a tlak maw tlak lo, Messi timi a van ṭialmi zong hi a hmaan deng. Messi hna he ka lung ah van um pah na tein a hmaan deng. Steven. I, Pastor te Appreciation Day timi zong hi a cheukhat nih cun tuah awk a tlak lo, a hau lo ti zong in a ruatmi kan um lai. I mah kong zong cu pehpar in khan ka van tenh chih lai. Vawlei cungah rian lakah zei rian dah a ṭha bik timi hi ka khawngsin a si i nanmah cio zong nih zeitindah nan ruah cio cu zong cu zei rian dah a ṭha bik tiah nan ruah van ṭial tuah u law. Sihmanhsehlaw hika hin a pakhat ka van chim lai i a tawinak tein rian lakah zei rian dah a ṭha bik? Minung nih a ṭuanmi lakah a ṭha bik rian cu thawngṭha chim si. Minung nih a ṭuanmi vawleicung ah rian tampi a um. Tangka hmuhnak phunphun zong um lai. Messi te pawl zong bawlung chuih an thiam tuk. Ronaldo te pawl zong an hlawh zong a ṭha tuk ko. An min zong thang tuk ko. Sihmanhsehlaw Sihmanhsehlaw rian lakah rian ṭha bik cu thawngṭha chim a si. A pakhatnak ah zeiruang ah dah thawngṭha chim cu rian ṭha bik a si ti a si ahcun the best task a si. Rian ṭha bik. A pahnihnak ah rian ngan bik a si. The greatest task a si. A pathumnak ah rian biapi bik a si. The most important task kha bia a uat kan timi pawl hi a ṭha, a ngan, a biapi, best, great, most timi te pawl hi hitin kan chim ahcun a ṭhen awk a van har ngai men lai. Sihmanhsehlaw the best, the greatest, the most important timi pawl khi mah khi a definition in khan ka van chim lai i a tawi biknak in zei ruangah dah vawlei cungah rian lakah rian ṭha thawngṭha chim cu rian ṭha bik a si ti si ahcun a pakhatnak ah zungzal a thi hnga dingmi minung kha zungzal nunnak a pe khotu thawngṭha a si. Vawleicung mi vialte cu Adam le Evi sualnak thawngin Adam le Evi sualnak thawngin sual ah a tlumi kan si. Sihmanhsehlaw second Adam kan ti lengmangmi Jesuh Khrih nih a thisen in an kan tlenhnak thawngin khan Jesuh Khrih a zummi vialte cu zungzal nunnak a co ṭhan hnga dingmi kha kan si. Cucaah cun cu thawngṭha cu kan theih lo si cun zeitindah khamhnak cu kan co khawh lai? A chimtu an um lo si cun cu thawngṭha cu zeitindah khamhnak cu kan co khawh lai? Cucaah cun a chimtu kha an um hau. Mah ruangah zungzal a thi hnga dingmi mi minung zungzal nunnak a pe khotu thawngṭha a si. Cucaah cun thawngṭha chim cu rian lakah rian ṭha bik a si. The best task. A pahnihnak rian ngan bik a si. The greatest. Zei ruangah dah rian a ngan bik a si kan ti a si ahcun ka hin mah hlan te ah khan zei ruangah dah rian ṭha bik kan tinak a ruang cu Rom a ngan pahra hleinga chungah khan kan hmuhmi cu Baibal ca pakhat tein cherhchan in ka van chim ta si ahcun Thawngṭha chimtu hna ke cu ai va dawh hringhran dah timi kha a si. Baibal ca nih fiang tein a rak langhtermi kha a si. Cun a pahnihnak ah a ngan biknak hika han the greatest task zei ruangah dah rian vialte lakah a ngan bik the greatest task a sinak cu a si ti si ahcun Khrih aiawh i lamkal rian a si. Khrih, Jesuh Khrih a rak nun lio ahcun amah kha van in hi vawlei ah a rak ra i amah kha mission rian a rak ṭuan. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih a thih hnu ahcun Jesuh Khrih aiawh in thawngṭha a chimtu hna an si. Jesuh Khrih a mission cu phundang in kan chim a si ahcun hi vawleicung rian menmen si loin van le vawlei karlak ah pehtlaihnak Pa Pathian he pehtlaihnak a tuahmi mission rian a ṭuantu a si. The Ambassador of Christ timi kha a si. Cucaah cun vawleicung rian vialte cu vawlei thilri rian menmen a si. Sihmanhsehlaw thawngṭha chim rian cu zei ruangah dah the greatest task kan ti ti si ahcun zei ruangah dah the greatest task tiah scholar pawl nih an chim ti a si ahcun hi vawlei cung i pawcawmnak le nuamhnak menmen ca lawng si loin hi rian cu van le vawlei karlak i pehtlaihnak Pa le hi vawleicung minung hna i pehtlaihnak the ambassador of Christ rian a si. Cucaah hi nakin hin vawleicung ah rian a ngan deuhmi a um lo. Cucaah cun thawngṭha chim cu rian vialte lakah the greatest task tinak kha a si. Khrih cu Pathian le minung karlak ah lamkaltu a si. Timote kuatkhatnak a hme a ngan pahnih in panga karlaknak ah a langhtermi a si. Khrih cu Pathian le minung karlak ah lamkaltu a si i Khrih cu a thi cang caah nihin ni caan ah thawngṭha an kan chimtu evangelist kan pastor vialte hna cu Pathian le minung karlak ah lamkaltu an si cang. Cucaah cun a pahnihnak ah the greatest task a si. Cucaah kannih kan rian, Khrihfami hna kan rian cu van le vawlei karlak ah lamkaltu, van le vawlei karlak ah rian a ṭuantu Pathian rian a ṭuanmi kan si. A hleice in pastor evangelist hna. Cucaah cun the greatest task kan tinak a si. A pathumnak ahcun rian biapi bik, the most important task. Zei ruangah dah a biapi bik ti a si ahcun rian biapi biknak a chan cu lei le van nawlngeihnak ngeitu pa i nawl pekmi a si caah a si. Van le vawlei nawlngeihnak a ngeitu Pa Pathian nih nawl pekmi rian a si. Thawngṭha chim cu. Jesuh Khrih nih van a kai lai tiah Matthai a ngan 28 chungah khan kan hmuhmi cu khuaza ram kip ah va kal u law ka thawngṭha hi aupi u law va chim u timi kha a donghnak bik a biacahnak a si. Mah cucu kannih kan zumh ning, kan kalpi ning a si. Cucucu Pathian nih nawl pekmi bia a si i a ngan bikmi nawl pekmi bia a si. Cucaah cun mah hihi the most important task kan tinak kha a si. Cucaah cun ṭuan ahcun lei thluachuah le van thluachuah hmuhnak a si i Pathian rian timi hi pastor le evangelist ngaingai rian hi cu Pathian nih a kawhmi te kan ti ko hna lai maw? A ṭuanmi te an um i vawleicung mi vialte nih va ṭuan awk kha a ṭha thlu lo. Sihmanhsehlaw khakha Pathian nih a kawhmi hna rian a si. Cucaah cun a donghnak ah chim ka duhmi cu zeidah a si ti si ahcun pastor te appreciation tuah hi a phu maw phu lo timi khi van peh chih ka duh. Pastor te cu appreciation tuah awkah an tlak timi khi van chim ka duhmi a si. Zei ruangah ti si ahcun Khrihfabu ca rian a ṭuan lomi a re thei lomi te zong khi nan lawhter hna caan zong a um men lai. Sihmanhsehlaw inn ah a ummi hi company i rianṭuanmi nakin 24 hour in an busy deuh. I an thinlung an taksa an khuaruahnak in an busy deuh. Culawng siloin pastor te chinchin cu an khuaruahmi le an thlacamnak le an Bible carelmi an carelmi a tam deuh chinchin. Mah kha pumsa taksa in company rian kan ṭuanmi nakin khin re a thei deuh, tha a ba deuh. Mah cucu inn a ummi nih an theih lai. Practical in a chung a lutmi lawng nih mah khakha kan theihthiam lai tu ka chimmi hi. I sihmanhsehlaw cutipi i thil rianṭuan awk a hngal lomi caah khan cun umhar lei tu khin ai la ve kho men thil tuah awk a hngal lomi caah cun. Sihmanhsehlaw thil tuah awk a hngalmi caah cun inn um hi 24 hour i manh caan a um lo. Mah tluk in khan inn um hi a busy kho. Company i rian va ṭuan, inn va lawi hnu i zeihmanh tuah awk theih lo, ze va kai sawsawh, thluak zeihmanh baat lo, kha bantuk hi khan ai rak dang tuk. I ka van chim duhmi cu pastor hna an rian, evangelist hna an rian hi rian lakah rian ṭha bik a si. Zeiruangah minung zungzal a thi hnga dingmi kha nunnak, zungzal nunnak a petu rian a si. Thawng a si, thawngṭha a si. I a ngan bik a si. A ruang cu van le vawlei ah pehtlaihnak sertu Khrih aiawhtu Ambassador of Christ rian a si. A pathumnak, Pathian nih hi ka thawngṭha bia hi khuazaram kip ah va kal u law va chim u tiah nawlpekmi a si caah mah hihi a biapi i a ngan bikmi nawlpeknak task rian a si timi te kha chim ka duh i tuzaan caan ah vawleicung ah hin minung nih a ṭuanmi vialte lakah a ṭuanmi rian vialte lakah zeidah a ṭha bik timi question a um tikah a ṭha bikmi rian cu hi pathum nih hin a proof khawh. A ṭha bikmi cu Pathian rian, Pathian bia, thawngṭha aupi hi a si timi hi tuzaan caan ah chim ka duh i cucaah cun cu bantuk a aupimi hna cu Baibal nih zeitluk in dah an ke nih ai dawh hringhran dah a ti a proof cang. Cu ruangah cun thawngṭha chim aupitu hna cu minung an si bantukin an chanbaunak tampi ve ko lai. Sihmanhsehlaw keimah pumpak in cun Zei ruangah dah pastor te hna hi an chambaunak tete a um tikah hin an chambaunak tete cu ka hmuhmi hna an um len ve ko pastor kan pawngkam mi pawl he. Sihmanhsehlaw zei ruangah dah ka nautat ngam ve hna lo keimah dirhmun in? Zei ruangah dah nam nih in kan ti lai maw? Ka zoh ngam hna lo. Zei ruangah dah ka upat hna, ka ṭihzah hna? Ka lungkil tein zei ruangah dah ka ṭihzah hna i zeitluk i anmah le anmah teih kha an i ṭhing thiam lo zongah zei khi ti deuh te khin um hna sehlaw tiin cawisan tu khi ka duh piak pengmi hna khi a si. Zei ruangah annih an rian cu rian vialte lakah a ṭha bikmi a si. Cu ruangah cun pastor te hna hi an thabatnak le Pathian rian an ṭuannak hi Jesuh Khrih a nun lio i a rak ṭuanmi kha a thih hnuah a chaangtu an si. Cu ruangah cun hi vialte vawleicung mi vialte a thi hnga dingmi zungzal nunnak ding caah a aupitu thawngṭha good news a phurtu an si caah hin siseh, an lungretheih an thabatnak cungah siseh, an rianṭuanmi hi a ngan tuk ruang le a ṭhat tuk ruangah siseh, upat an tlak. An rian hi nehsawh ngam ding an si lo. I cucaah cun appreciation hi tuahpiak an phu pakhatnak. Hi ruangah hin zeitluk hmanh in chambaunak minung an si ruangah nei hmanh hna sehlaw kei zeitik ka nautat ngam lonak hna a ruang cu hi the best task, the greatest task, the most important task ruangah hin hi a ruang pathum hi kai fian ruangah pastor le hna hi zeitluk in an chambau ti ka hmuhmi hna zong ka nautat duh hna lo, ka nautat ngam fawn hna lo. An rian hi a lian tuk timi khi ka hmuh. Mah cucu tuzaan caan ah hin kannih Laimi kan dirhmun ah Khrihfa kan sinak a sau tuk cang. Cu tikah cun biakinn ah kan i pum pastor te hna he kan i hmu, kan i chawnbia hna, kan i naihniam deuhdeuh tikah minung hi kan i naihniam deuhdeuh tikah kan sining kan i thei deuhdeuh i kan i nautat deuhdeuh. Sihmanhsehlaw hi bantuk hi thil a sining te khi kan theih a si ahcun minung sinak in zoh loin zeitindah a rian a si i zeitindah Baibal nih an kan cawnpiak i zeidah a definition a si, zeidah nunchan hi a si i zeidah an ṭuanchan hi a si timi a value tu hin thil hi kan tah a si ahcun an minung sinak i an chambaunak kha cu chim awk le tahfung i tah awk ah khan a rak tlak lo. Kha pawl vialte kha kan ngaihthiam khawh dih hna, kan theihthiam piak khawh dih hna minung an si ve caah. Cucaah cun mah hihi Laimi Khrihfa kan sinak a kumza reng lo kan si. Pastor te zeirel loin a ummi zong tampi kan um kho men. Sihmanhsehlaw tuzaan ah ka chim duhmi cu Pastor appreciation a tuah bal lomi kan si cun an rian hi a ṭha tukmi rian lakah a ṭha bikmi si caah Jesuh Khrih a rian a chawngtu an si caah appreciation hi kum khat voi khat cu tuah piak ding hi kan thinlung ah um cio seh Khrihfabu kip nih. An rian hi a lianngan tukmi Pathian nawl pekmi rian a ṭuanmi an si caah hin nautat ngam ding an si lo. Minung menmen nih a ṭuanmi bantuk rian menmen in hin ruah in nautat ngam ding an si lo. I a minung sinak in khatlei kanda ah a chambaunak um hmanh sehlaw a rian tu hi zei rian dah a si timi te tu kha hi an rian ṭuanmi hi vawleicung minung nih a ṭuanmi rian lakah rian ṭha bik pei a si hi. Hihi pei Baibal nih an kan cawnpiakmi a si hi timi kan i theihfian a si ahcun kan pastor le hna hi kan upat bak hna lai. Zeitluk an chambau zongah theihthiam khawhnak nun kan nei lai. Mah cucu tuzaan ah theihthiam nunnak nun kan neih khawh nakhnga ding caah le hi an rian a sunglawi ning dan, a ṭhat ning dan kha Baibal nih zeitindah an kan cawnpiak timi kha tuzaan ah tlawmpal te van chim ka duh. Kai lawm. A ngaitu nan dihlak cungah atu kha comment an kan petu comment petu nan dihlak cungah kai lawm. Comment pemi he atu kha minung pakhat nih khan a pauh cang. An van ṭialmi kha kan van rel tuah lai mu. Hi, hi, hi. Hello. Rolian Thang nih hin mission a ti. Lemui nih thil min kan ṭial lai, minung min deuh dah. Okay. Arti. Ngun Tin Sung nih arti. Ro Lian Thang nih Jesuh, Ṭhil Len Muai nih Jesuh, Za Hlei Sung nih Love, Henry pa nih Christmas, Hlawn Ṭha Men Sung nih na aw ai thei ti lo. Ka aw ai thei lo ma tu he? Ka aw ai thei maw thei lo? Merry Christmas. Ro Lian Thang nih Messi, Steven nu nih Merry Christmas. Ayo, Steven nu nih a pauh dengmang. Ngun Bik Tin Hluai. Caan a hman zia thiam. Ee, Than Lau ti hna van ṭial ee. Sangkhun ṭial Ronaldo. An hmaan deng ee Ronaldo le Messi te pawl he. Zahlui Sung nih Emmanuel. Ngun Tin Sung nih Meifar. Ro Lian Thang Argentina. Ṭial Mang Pathian rianṭuan. Peter pa Messiah. Thawng Cung Jesuh. Thla Hnem Sung Pathian rian. Aa Thang Bawipa rian. Aa Thang Bawipa rianṭuan. Messi. Aa Ṭhizel Lenmuai hi cu a ṭialmi tam tuk. Hihi cu peme ah kan chiah lai. Hlawn Ṭha Men Sung, Mary fapa, Steven nu, Innsang. Innsang. Ha? Innsang. Innsang eh. Innchungkhar. Oh, innsang. Sangkhun Ṭial, Pathian rianṭuan. Eh, Ṭhizel len mu he thawngṭha ti hoi hi ka hin. Rolian Thang Mary, Rolian Thang Joseph, eh heu a van rit thluahmah he. Rian ṭha bik cu mi va khamh si. Ka duhmi leh khi te ko hna. December 25 peng hin. Okay. Mission rian. Tiah Bui nih mission rian. Jesuh thawng cu Jesuh. Rolian Thang Bethlehem. Christmas. Sangkhun ṭial mi va bawmhchanh. Jesuh dawtnak, dawtnak, laksawng, missionary Bethlehem, Steven Bethlehem arti ti hoi ee. Khoi. Stalin cung nih evangelist ṭuan dih maw nang kan fial ti cang he. Atu na ṭuanmi kha Stalin cung atu na ṭuanmi zong kha evangelist rian ṭha taktak si kha. Hla na sak zong kha. Khrihfabu i security te pawl na ṭuan zong kha tluk lomi rian pei si cu. Pathian rian lawngte. Na hmurka na ṭuan lo natein na cawlcanghnak bak in na ṭuan. Rolian Thang Tukhal, CDF, Thlarau Tlau, Sangkhun Ṭial Vailamtah, Tipil petu Johan, Pathian ṭawngkam pekchanh nun, Rolian lamkaltu, Zahlei Sung Messiah, Zahlei Sung he hmaan deng eh. Rolian Thang The Greatest Commission, Biaphuan zultu ṭha, Aa Thang lam hmuhsaktu, Salve Rolian Thang Salvation. Sangkhun Ṭial Thlarau Tlau Tlaih. Tuukhal ṭha ro sung bik, laksawng sung bik. He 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 Ah, Steven nu he a ṭialmi tam ngai natein a paoh lo le thlarau sunsuahtu Steven nu cu voidang ah na van paoh te ko lai hiti na ṭial tam ahcun. Gospel, Rolian Thang Gospel, Rolian Thang, Rolian Thang he paoh a duh bak tinak si hi maw? Duhlam te hi ṭha tuk mu cu. Ah, zungzal nunnak. Apple, apple. Rolian Thang nih hin cun a ṭial dih le he pakhat hmanh tlolh lo dingin. Chailung hi mission rian ti rak ṭial ve hi. Chantin Mung Merry Christmas. Hello Chantin Mung Merry Christmas. Steven nu nih a ka nih cang tu he. Chantin Hmung nih zeidah ṭial ding van kan chim ti le Kan chim hna cu nan theih lai ma cu. Kan van chim ti lai lo. Tu cu se dih cang tu kha cu pohmi an um cang. Le a ṭial hmasatmi kha ka lak hau. Aw, a ṭial hmasatmi hi Ro Lian Thang pei si ko hi. Ka palh maw? Ka palh lo te. Khoi Ro Lian Thang nih hin a ṭial hmasat le Ro Lian Thang kha na ṭhu ti maw? Khoika dah na um? Jesuh timi kha ka van ṭialmi a si. Okay. A lang ma? A lang lo te. Jesuh ti hi ka ṭialmi a si. Lang ma? A caan a caan tu lio hi Christmas caan a si caah thaizing cu an kan khamtu Jesuh Khrih a chuahtu a si caah ka ṭialmi cu Jesuh ti kha ka ṭialmi si ko. Congratulations Ro Lian Thang khoika dah na um ka thei lo. Indiana ma na um khoika dah na um? Si Christmas Laksawng. December thla cu Pathian nih Ro Lian Thang a fapa ngeihchun laksawng sung an kan pek ni a si. Laksawng an kan pek ni a si i cucaah cun hihi hi laksawng ka hin peknak kan van tuah ve mi si i Ro Lian Thang nih na paoh ko hi. Thawng Cung nih keimah nih. Sima Thawng Cung kha ṭhu hmasa mi ka hmuh i keimah zong comment ah khan. Ro Lian Thang he a cung deuh ah a um. Comment a cung deuh te ah a um Ro Lian Thang he. Kan van check ṭhan ta la. Palh sual la maw? Zeilo tein ka van ka phone zong in ka van zoh tuah la hodah cung deuh ah um timi kha. Comment kha ca cung deuh te khan kan zoh la le ai thei ko lai. A cung deuh ta paoh kha si ko la. Tuan deuh kha zia. Ka hin Ro Lian Nan ṭial nan rak ṭial lio hi ai khat ngaingai ko. Natein comment a van lang hmasatmi kha Ro Lian Thang a si. Mah ruangah cun zeiti awk ṭha Ro Lian Thang nih a paoh kan ti ko lai. Siseh kha vial khan van siseh law ka hin Ro Lian Thang nih a paoh. Rak kan chawn te ko ne. Siamah kha ka van contact te lai mu khoika dah a um timi te kha. Si tuzan cu kha tuzan mah message te kha December message ah i hmuh ton lonak zong a sau caah mah te kha kan van share pah bu hna in Christmas laksawng caah mah hihi kan van tuah pah mi si nan zate mangṭha u. Thaizing a hmang ciami an si a hmang rih lomi kan si ah thaizing ah Christmas dam tein hman khawh rak i zuam cio hna usih. Dam tein mangṭha.